Haimena je hegî ma i, zai haimena je kelum de lei, i Awang Riame, namai hebaikeu hezie 29 ntak mai, hegî kedeirei nsa, paulia gai ra de lei. Indiaram ge All India United Democratic Front, AIUDF ge besuitewbepeu, party gu chief Badruddin Ajmal ne sa ze, opposition partyme ne pe bau heru lu ze pungpat kachibe India Bloc Allianceme je AIUDF mâ support tew la lei ze kacheu de lei. Zai opposition partyme ne heru lu ze pe bau pungpat kachibe India Bloc Allianceme je ai AIUDFme support tew ze kangngap lam ge party ge besuitewbepeu chief Badruddin Ajmal ne lei ze pe sam hat de lei. Zai AIUDFme ze India Bloc Alliance ge ze heru nei kaksang lei kagene AIUDFme je India Bloc Allianceme ne party ge heru gai ra hangge lu nei mak, Congress leader Rahul Gandhi ne du AIUDFme je opposition ge heru gai ra hangge lu nei mak, zaine Assam Congress gu President Bhupen Bora ne lei ze Congress lamna matewtew se du AIUDFme je India Bloc Alliance ge heru ra hangge lun ma lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu Union Home Minister Amit Shah ne tettibe rimai ge sa ze Telangana State ge henaikum tingkum kum 2023 State Assembly election bambe ge Bharatiya Janata Party, BJPme ne rezie tei lei dizai na Telangana State gu Chief Minister hangge miram chang changlangme zaine kelaksiame je kelang gai gu lei ze kacheu de lei party lam gene. Zaine Telangana State ge henaikum tingkum kum 2023 gu State Assembly election wang hena dibe ziegene Telangana State ge henaikum mâ BJPme ne dui sing ra hangge heran kai ze BJPme chuna Bharat Rashtra Samithi Chief Minister K Chandrasekhar Rao je Chief Minister State gu pungbe gene zaine party majority wangbe gene chuituan ra hangge heran kai desang ze la lei ze kacheu de lei. Zaine BJP MP ai Nizamabad Dharmapuri gu Arvind ne tettibe bamai ge du sa ze henaikum Telangana ge State Assembly election bambe ge za BJPme ne duiwang sing gu lei ze kacheu de lei. Zai BJPme ne state ge duiwang bro ge ze du duiwang ngkie sang ze zaine duiwang mi sang ze duiwang gu zaine Congress mâ pakechumme tat du lei ze kacheu de lei. Zaine Telangana ge henaikum election bam rabe lam ge Election Commissions of India, ECIme ne sa ze Telangana ge henaikum tingkum kum 2023 State Assembly election bam rabe ze wang dai rabe kerukeu hezie 30 mai ge bam gu zaine vote sei dai rabe ze nduikeu hezie 3 mai ge sei dai gu lei ze du kacheu de lei. Zaine North Eastern State Mizoram ge du henaikum State Assembly election bam ra hangge peting wang hena dibe ziegene Bharatiya Janata Party, BJPme ramme penui ran kai ze tâtewkeu ze lamui de lei. Zaine BJP National President JP Nadda ne sa ze henaikum Mizoram State ge State Assembly election bambe ge BJPme ne rezie tei lei dizai na Mizoram State ge chuna tew ze kamneube merua deime misongga ze bambe ze du drugs free tew nu, zai mpuimi ne Mizoram State ge ze rezie tei ngkie ze tei gu zaine kechî ningching lam ge du misongga ze tei ntu gai gu lei ze kacheu de lei. Zai the International Cricket Council, ICCme ne nzenai kam mai ge sa ze Pakistanme chuna ODI World Cup ntatat ze bam lam ge Pakistan cricket teamme hangge ze chuna Pakistan countries lam gene penui hangge salary penui hi ze pei ta de lei ze kacheu de lei. Chuna Pakistan cricket team lam gene mi du Pakistan countries lam gene penui hangge salary pei ze penui hi pau tew bamme ngga de lei zaine keu mengeu pei ta dibe chang de lei ze du kacheu de lei. Penui hangge countries lam gene salary penui hi pei ra hang nune chuna Pakistan cricket teamme dagene penui hangge kecharangkang ngaube gene countries hangge peipat ra hangge 20% ze du lu ze la lei ze du kacheu lei. Zai Reliance Industry Chairman Mukesh Ambani, Indiaram ge kelak yibe peu ze rangkâng kakedungbe gu samwangbe Mukesh Ambani ai Reliance Industry gu chairman peu ze kecharangkâng crore 200 pei mak lei dizai na pakringbe tew ngga nu lei ze sam langwang kakdai de lei ze kacheu de lei. Zai pesuo ngka ge ai Mukesh Ambani ze crore 20 kecharangkâng pei mak lei dizai na pechu ze tewche nu lei ze sam ze langwang rai lei ze kacheu de lei. Kagene chipau chang dadege crore 200 pei lei mak dizai na pakringbe ze tew ngga nu lei ze sam langwang kakdai lei ze kacheu de lei. Zai chuna Ukrainian kedei ge Russianme nai Ukrainian sipaime hereitew ze nggi tat ze bambe lam ge, Russian sipaime hereitew ra hang Ukrainian kedei ge lang gai ra hangge cham kesang zaine riâ kesang di de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Russian kedei ge besuitewme ramme ne Russian kedei ge kelaki kelaki tat ze zumi ze mpeumi ramme ze Ukrainian kedei ge Ukrainian sipaime je hereitew ra hangge lang gai ra hang nîm ze la lei ze kacheu de lei. Zai kelaki tat ze zumi ze mpeumi rahangme ramme je nîm lu ze training sipai gu kecheîne pei gai ze hereime ro gimi pei gai lu ze penui je gari ne Ukrainian kedei Ukrainian sipaime je hereitew ra hangge lang gai nsui zaine kelaki tat ze zumi ze rahangme ramme je nîm ze la lei ze kacheu de lei. Zai chuna Ukrainian kedei ge Russianme nai Ukrainianme hereitewbe lam ge Russian sipaime penui kerai penui runne ndaitew beibe ziegene tewchat kakedai lau dizai na chuna Ukrainian kedei ge Russianme nai Ukrainian sipaime hereitewbe lam ge Russianme penui runne penui sipai kerai deichat kakedaibe za hereitew ra hangge tat ra ngauraume, hereikak ra hangge pat ra ngauraume zaine herei ge rai ra hangge ngauraume za penui lungcheime ze du dei ngga kansui de lei ze du kacheu de lei. Chirunne mak ze Ukrainian sipaime ne tew hezam gai beime herei ge tatchi lak time dua pe bam gene penui runne penui kerai kapchat kai ndi di lei ze du kacheu de lei. Zai chuna Russian sipaime ramme Ukrainian kedei ge chai ngki sang ze chaibe ze ai de lei. Ukrainian kedeime suna Russian sipaime chai kangkiebe ze, zaine kahezamme je teleu chi lak tibe ziegene, penui dage gari gabe ziegene, zaine herei nei limbung Russian sipaime kahezamme je pung ra hangge wang ra kau nggabe ziegene, zaine reheu penui dage nggabe ziegene, zaine herei ze tewchi lak tibe ziegene kahezamme ze dua pe bam gene tewchat kai ndi di lei ze saseu de lei. Zaine North East State Assam, Haflong benai Mahur ge chagume Mini Hub zieme electronic mobile store gene namai keu October hebai keu ge mobile kahechaime leine nangnui hangge lucky draw ngaube ze wang dai rabe keru keu hezie kat mai dezaine draw tew gu lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene nangnui mobile kahechaibe luage nangnui hangge lucky draw ngaube ze tew ngga mak ze nangnui gu lucky number ze chi lu ze bam ku lau kacheube ze chichang gai de lei. Zaine Nagaland Peren District lungge lungme leine chi ra hangge Inter Village Tournament meba ne kepei ze kantabe Mbaupungchi Youth Organizationme ne wang dai rabe keru keu hezie kereu gene kereu ze medai lungge nta ra hangge lat kaibe registration chuna tewtat ze lamui de lei. Zaine nta neime leine chi ra hangge registration tew ra hangge nalangbe hezie ze wang dai rabe keru keu hezie sekui lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene chaugumme kelome zaine team nta ra hangge wang neime leine za chuna registration ze tew lu lau, online gene registration ze tewdau dui lei. Nangnui registration tew ra hangge helak ra phone number pei gaibe aige GPay +6909725542, 6909725542 aipau number ge nangnui helak lu ze registration nta ra hangge wang ra tewdau dui lei ze kacheu de lei. Entry fees ze changna zaine chi nta kahelitbe ge champion ge chang himreu zaine runners pakenabe ge chang ngkai lei, zai best spiker benai best setter ze du lamui lei. Best spiker benai best setter ge chang kat chang kat pei gu lei ze kacheu de lei. Aigene nemai hebaikeu hezie ngkai ze sekui ntak mai hegî kedeirei nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei.